Ieu vau vos contar la pus gròssa porrassa que ieu ai agut en ma vida. E si vòstri piòts se dreiçan pas tot drech sobre vòstra tèsta, quò serà signe que vòstra tèsta es tan chauva coma la miuna. Aquò èra dau temps qu'ieu anava a la chita dins le Maconés. Ente ai passat queu temps. Mon ganet me diguèt coma quò: Joselon, tu vas far la comission vès Macon. Nautres prenem lo davant, tu nos trobaràs ben. Quand èrem achabats la comission, prenguère le chamin, m'avián bien explicat: prendre la rota de Macon a Barbilhí, virar sobre la dreita, 'ribar dins le grand bòsc de Chane e, au bot dau grand bòsc de Chane, quò-'quí que serà. Qu'es que m'aviá dit le ganet. Prenguère mon chamin, aquò èra las 2 de l'après-meidia, fasiá un temps a pas fotre un chen defòra, 'na bisa que vos copava, de granilhs que tombavan. Fau vos dire que nautres èrem 20 jorns davant le Chalendas, e adonc l'òm pòt pas peitar de bon temps. Au bot de 3 oras de marcha, ieu aviá pas enquèra fach la mitat dau chamin. E ben, ieu me diguère coma quò: Joselon, te ses fritge. Urosament, au bot d'un petit moment, ieu veguère drech davant ieu 'na lumièra que parpalhonava dins l'aubre, e ieu me diguère: I devon èstre 'quí. Marchère tot drech davant ieu, e ieu 'ribère davant 'na maison sola. Pan, pan! Ò, siuplà, badatz-me, badatz un paure chetard que ne'n pòt pus, que vai estavanir de freg, de fam e de set. Paure monde, badatz-me, siuplà. Quò seguèt un vielh e 'na vielha que venguèron me badar. Le vielh podiá bien aver 75 ans, e la vielha 70, bien sonats. Que fasètz-vos per queu temps, paure òme? Ieu vene de vès Macon, ieu chèrche de chetards que devon èstre per aquí. A propaus, los i-atz pas veduts? Ò ben, paure òme, n'èm ben vedut quatre o cinc que son venguts nos quèrre de hin e de pan quest après-meidia, mès sabe pas ente i an passat. Mès rentretz, veniatz vos sechar, vos setz dròlle coma un chen, vos secharetz e prepararetz 'na bona sopa. E après, quò 'nirà mai. Me setère au quart dau fuòc e au bot d'un moment la ganèla me diguèt coma quò: Le chetard, veniatz en taula manjar la sopa, que vos reviucarà. Aquela sopa l'èra bien belhenta, e me burlava un pauc la gòrja, mès ieu sentiá pas, talament ieu aviá fam. E après la sopa, quò seguèt, ò ben, 'n'omeleta e 'na paira de fromatge. E per far davalar tot aquò, 'na bona chupina de vin. Ieu vos responde que quò èra pas de piqueta. Coma vautres o sabetz, dins le Maconés, i a de bon vin. Quand ieu aguère bien manjat, bien begut, n'ai 'chabat de me sechar au quart dau fuòc, e au bot d'un moment, comencère a penchar, adonc, e la ganèla me diguèt: Ane, chetard, aquò's temps de vos 'nar jaire. La me prenguèt un chalet, me faguèt veire ma chambra, sarrèt la fenèstra e me diguèt: E ben, chetard, questa nuech vos seretz coma nautres. Coma nautres? Que volètz-vos dire, femna? E uèi, vos seretz coma nautres, auretz le cuol dins la pluma. Aquò me faguèt bien rire. E de mòs, far meschant temps, avètz pas besonh de vos levar davant ora. Vos podretz enquèra manjar ben nautres, vos fotrem pas defòra. Me fauguèt ben un petit moment per me desbilhar. Ma chamisa èra pejada d'un primièr anche. Quitère mon chauçon, me faguèt un bon moment, enfin, un còp jadut, soi tot dormit. Mès au bot d'una demi-ora, me desvelhe de subita. Quò ei aquò tu que parlèva darrèr la pòrta. Aquò èra le vent que disiá saganèla. Mès bogressa, fètz pas tant de bruch. Ieu i dèrmi. L'ai entendut refèr, le divelhe pas. Non, ti tampe pas, ti mèi pas. Ieu farè atencion. Mès ditz-ieu, coma lo vòli tuer? Coma lo vòli tuer? Ieu vòli l'itranlhar. Mès bogre de simple, l'itranlhe pas, sanha-lo, nòtri farem una sangueta. Quand ieu ausiguère quela paròla, ieu èra pus mòrt que ieu. Ieu me levère tot belament, mès per pas far de sabòt, de bruch, ieu vòle prendre ma nècha de chetar. Mon Dieu, ieu l'avè laissat au quart dau fuòc. Ieu vau prendre dins la pòcha de mon gilet mon cotèl, e l'autra man, ieu prene le pot de chambre, e ieu vau me purar près de la pòrta, e ieu peta vira. E adonc, ieu ausiguère le vent que disiá emb saganèla. Mès fètz-me dire clar, coma vòli-tu que ieu le rèpe, si ieu le vese pas? E au mème moment, ieu entendère cridar en Jack coma se l'itranlhèvan. Jack, Jack, rèsta, rèpe pas que-ti, te dise, rèpa le jan blanc. L'i a mas de doas que ieu crita poulet, poulet. E quand ieu ausiguère quela paròla, ieu comencère a comprendre, a comprendre que juste darrèr li pòrts de ma chambra, aquò èra le tuchador de las polas. E ieu comencère aussi a comprendre que quela parafina e son ganèl, li volián bien me faire regalar le lendeman e me far manjar de lhur còca blanc. E ieu tornère me n'agir. E davant que dermir, ieu me parlère de ieu a ieu mèma. E ieu me diguère coma aquò: Tetina de tetina, bogre de simple, te cresève perbilha, e te sèi de brave monde. Mès a partir d'aquel moment, sovent los chetaires me dison a la velhada: Ane, Joselon, conta-nos l'istòria de ton jan blanc.